kio kikiona nä kä ahå ra gä thaka mwena å yå na nä thä ti mwena å ngä twacemanire thutha wa mä aka 28 Yuma Jongwa ya Muthee Kihenjo. Elizabeth Muthoni aciaranĩirwo na Elizabeth Muthoni, Masi Wambui, Paul Kinuthia, Eunice Njeri, mũtigairĩ James Mwathi na John Kimani. Na nĩ cũcũ wa Kimberly Wanjiru Karanja, Lucy Wanjiru Kinuthia, Raymond Bogua Wairimu, Ann Wambui Kinuthia na Taylor Bogua Karanja. Ararĩ tata wa Paul Kinuthia Muthoni, Martin Kinuthia Wambui, Paul Kinuthia Njeri, James Mwathi Kinuthia, Mary Wairimu Mwathi, Mary Wairimu Kinuthia na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Shushu, wamesema hakuna harusi. Kwa nini? Hapana, haiwezekani. Maisha harusi lazima itaendelea. Nani anasababisha harusi? Kofi. Sababu ya kofi. Nasema Safaricom iko na 500 MB free kila siku. Sasa tunaweza kustream hii wedo. Hi Shosho. You make is the bribes.
500 MB free kila siku and never miss a moment. Dial *544# to activate your offer. Browse bila was on Kenya's best network. Farmhold Ventures Limited rĩu maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie rami. Ploti nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na cio ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩ tũraheana Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Kana utuhorera thimu kugerera 0700